Nella condotta Condutti Condutti Fai troppo video Fai troppo video Condutti Mi stavo sotto la via E' qui Stavo andando a cederli Senta che il suo compagno mi uccide Ma non c'è il compagno Non fammi uccidere se qualcosa Non c'è il compagno No non c'è il compagno Oh oh Ah, stavo il compagno Non ho trovato band Io però Qua qua è bello Bello è? Ma che arm hai? No, non te la prendemelo a me E' il mio cecchino Ar verde e fungo E' il mio cecchino E' un bel cecchino Dammi il cecchino Dammi il cecchino Team prendi di band E' ucciso Si Stava pieno Stava correndo qualcuno penso Safe, safe, safe No, non stava ballando Non è in safe Cianze Vieni qua su Non è in safe Non è lunga Eh, guarda Non c'è parte nessuna parte Oh Oh Che è successo? No No Non scendo Non scendo Però mi uccidono Oddio Ma vengo No No, sto scendendo Aspetta Scusa Andiamo subito in safe Andiamo subito in safe La jump No Se puoi mi lasci Metà band Mi seguo Allora andiamo Andiamo Fu Per quanto Ma tu stavate il culo Scusa Ma te l'ho mai preso O comunque No, aspettate Puglia l'altro inizio Sotto a sponde Stavate No Ma io Mi sono morti E' bianco trap Non rompere la trap Usa la pianta Vabbè, non mi porto a nessuna parte Eh, sono morto Ce la fai di via da me Mamma mia Sono morto Quanto da me Eh, sono morto Aspettami, aspettami Eh, ho 43 di vita Fai presto Fai presto, fai presto Non sono delle belle Fai presto Oh, ti muovi Viale Non me ne va bene Vieni No, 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 io non c'è No, facciamo cambiare Vieni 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 No Mettiti le bende Ho il falò per questo Tieni ai piedi questi Eh le ho preso pure là Che ho ucciso Vabbè Non mi fa bene niente No No Non mi fa scherzi Vedi adesso è stato un tono No Vanno Ha tipo 10 di vita È morto Dovevo darmi il servizio Dovevo darmi lanciare la nana Era forte però Cioè se la cavavo C'è qualcos'altro Ma stanno sopra la Non c'è l'acone Stanno sopra la montagna Eh quello provo a prendere Mi c'è l'acone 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 Ah te sono ancora l'acone 28 28 Numeri Eh dentro la Eh se l'ho visto È bianco Non c'è l'acone No vetti attacchi No vetti attacchi Si può piangere la nana No Ah si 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 No 12 Te la ricordati che non sono solo loro Ma dove stanno Sopra la montagna Due sono sopra la montagna Ogni due ce la riuscola davanti Sono là dentro Veni qua veni da me che sto in safe No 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 Claudio veni da me Claudio veni da me Veni da me Non ti pensare Non ti preoccupare Porca C***o Ma veni da me Esatto Di che cosa Si c'ho le al 12 come vieni vieni qua no da R ah da R oh ma sono ancora là quella c'è lo deve essere così c'è lo deve essere male bianco ahia ahia dietro c'è l'ultimo vieni qua vieni qua è stata me sono morto io è morto dalla safe bella sta partita bella bella bella